Tambayan ta daw digdi sa luwas. Sa dakul na nag-arag. Ibon ini si na lalaki an. Ini, nice pang ini. Oh, ini eh. Ano naisipan mo? Ta yaon ka dyan nagkukudkod. Naisipan ko nganing magulay, kaya ako nagkukudkod. Anong problema? Pwede man sa laog kang harong. Diyos mo, yakon kita, mapurpresko, maparos-paros. Grabe naman. Anong klase maati an iyan na kinudkod na? Ano man nganing maati, ano? May planggana, oh. Sira mo patang gulayon ko dyan, lubi-lubi, na puro ugbos, ang bangot rayado. Na bagong dakop. Dakol, dakol. Dakulan. Pwede makahagan. Tawanan ta ka dyan. Ayan. Hindi mo pagsawa yung Pero, gumilid ka man lamang. Kung may umagi dyan, mabangga ka. At iya, digdi ngani an muya ko, trip ko digdi yung magkudkod. Minsan nga, nagkukudkod ako sa itaas mismo kanyo. Sa itaas kanyo ka nagkukudkod? Iyo. O di na, ta dai mo pan duman kinudkod, dinara mo pa digdi sa tinampo. Nawawala kaya sa agyanan. Yan ang problema sa imo. Kaya, Noy, gumilid ka na duman. Kasi di talaga, pag naagihan ka talaga kang mga lunadan, kairak man sa imo, dai man matapos sa kinudkod mo nga. Never mind. Ako, nagmamakulog sana. Concern lang ako sa imo. Dai ka man mapirakan sa pagmakulog. Huli, o mapapasog ka kaini pag naluto na. Lubi-lubing. Dai man ngani. Maski di ako, nakatabang lamang ako. Nakatao lamang ako sa advice. Sa ingatan ko sa buhay mo. Na, tapi ko bawal dyan pagkudkod sa may tinampo? Oh, saan ka nakahiling na may nagkukudkod? Ikaw man sana baga. Kisay nagtaram na bawal digdi? Ay, sus. Ining tinampo, aragihan, bako kudkudan. Takuli ka mabangga, ano? O di sala mo an. Huli ako pa su may sala, pigsaway ta ka ngani. Unta umagi ta su dump truck ka, oh. Kumusta ka dyan? Maati an baga. Minairiwa yan sa kuya. Buda, igwa ko din yung shield. Ano? Shield. Shield? O, pag may maaging Dracula, kiko niyang kuan niya ko, shield! Dai alamang, protektado ang kinudkod ko ngan. Pirang buo ka yan? Pirang pito an. Pito? Kukaon ko pa duman sa ano, ini, susuro sa nang una. Mainito na, mababalad ka dyan. Natabay ang pati ngani an init na iya, pigo problema. Ako na siyempre, tangani do, oh, may malimpoy. Muya ko nganing magbalad, tara mo ako, oh, mga maputiong kami bagang lahi. Muya ko magpurupusaw lamang an ano ko. Isi mo mga maputing tawo. Kaya po, magbalad-balad an. Hindi, kami narulong si an. Eh, ka talaga nadadagan eh. Iyo na ngani. Yung araw kaito, may nag-agi motor. Nag-anturo baga. O, hindi ka ba kung natakot? Akong natakot. Isang, wakasan ko sa kaini ukan kinudkod. Magkakit sila duman. Ako na makudkod, oh. Sinda na mag-adjust. Ngani, safe ta sana. Safe ako na, ako ngani makudkod. Ako na ngani, tabangan ta ka na ta. Nagmamakulog talaga ako sa imo. Saro ako sa Habo mo talaga! At ang nganing digdi ako makudkod. Sigurado ka? Oo! Ngani, biyo-biyo, duman ka sa tahaw, oh. Bako dyan sa gilid. Ha? Duman ka sa tahaw. Sa tahaw? Duman ka sa tahaw, ngani, biyo-biyo. Dai ka na taraman. Okay? Yan, pagtakay. Bahala ka sa buhay mo. Ako na dumanap. Ano? Dai ako bahala digdi. May maagi. May maagi. Oh. Ako na. O ano? Kung dai ka sa ko nagtubod, arog kaini, dai nang kula. Dai, di magil, lugar ka. Pisil na. Dunong kang payo mo. Pisil.